Salom dan selamat hari Minggu buat kita semua. Mari kita siapkan hati dan pikiran kita untuk mengikuti ibadah kita pada hari ini. Sekarang mari kita memuji Tuhan. Sambutan dan warta jemaat. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus, sebagai pelayan Tuhan kami mengucapkan selamat datang dan selamat hari Minggu bagi kita sekalian. Mengawali ibadah ini, mari kita mendengarkan warta jemaat, baik kegiatan-kegiatan yang dilakukan maupun rencana pelayanan gereja kita ke depan ini. Warta Jemaat Minggu tanggal 5 Juli 2020 dapat kita lihat di WA Runggun Gereja GBKP yang sudah dikirimkan secara online. Pengantar ibadah. Salom, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus. Sungguh berlimpah berkat Allah kepada kita. Hidup, pekerjaan, dan kemampuan untuk mengerjakannya telah diberikan oleh Allah. Allah memberkati segala yang kita kerjakan, dan Dialah yang memberikan hasil. Dialah Allah yang empunya segala sesuatu yang ada pada kita. Dialah sumber kekuatan yang membuat kita mampu mengerjakan pekerjaan kita dan mempergunakannya. Oleh karena itu, patut bersyukur kepada-Nya. Melalui ibadah ini, mari kita memuliakan Tuhan dengan mempersembahkan hidup kita sebagai persembahan yang hidup. Sebagai tanda syukur kita mempersembahkan yang terbaik dari hasil panen, pekerjaan maupun usaha kita. Semua ini kita lakukan untuk memenuhi dan menopang pelayanan GBKP. Firman Allah berdasarkan Imamat 23 ayat 21, "Pada hari itu juga kamu harus mengumumkan hari raya dan kamu harus mengadakan pertemuan kudus. Janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan berat. Itulah suatu ketetapan untuk selama-lamanya di segala tempat kediamanmu turun-temurun." Jemaat kami undang untuk berdiri. Sekarang mari kita bernyanyi. Di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Pertolongan kita ialah datangnya dari Allah yang berkuasa memberkati segala pekerjaan kita. Di dalam Yesus Kristus yang memampukan kita mempersembahkan hidup kita, dan di dalam Roh Kudus yang memberikan hikmat dalam menggunakan segala berkat yang Tuhan berikan kepada kita. Amin. Berita tentang kasih Allah kepada manusia. Lalu Nuh mendirikan mezbah bagi Tuhan dari segala binatang yang tidak haram dan dari segala burung yang tidak haram. Diambilnyalah beberapa ekor, lalu ia mempersembahkan korban bakaran di atas mezbah itu. Kejadian 8 ayat 20. Berdasarkan firman Tuhan ini, mari kita puji Tuhan dengan menyanyikan lagu Semua Baik yang dipandu song leader. Jemaat yang dikasihi Tuhan, dipersilakan untuk duduk kembali. Firman Allah tentang persembahan pesta panen. Kemudian kamu harus menghitung, mulai dari hari sesudah Sabat itu, yaitu waktu kamu membawa berkas persembahan unjukan. Harus ada genap 7 minggu, sampai pada hari sesudah Sabat yang ketujuh. Kamu harus hitung 50 hari. Lalu kamu harus mempersembahkan korban sajian yang baru kepada Tuhan. Dari tempat kediamanmu, kamu harus membawa dua buah roti unjukan yang harus dibuat dari 2/10 efa tepung yang terbagi dan yang dibakar sesudah dicampur dengan ragi sebagai hulu hasil bagi Tuhan. Beserta roti itu, kamu harus mempersembahkan tujuh ekor domba berumur setahun yang tidak bercela, dan seekor lembu jantan muda, dan dua ekor domba jantan. Semuanya itu haruslah menjadi korban bakaran bagi Tuhan, serta dengan korban sajiannya dan korban-korban curahannya, suatu korban api-apian yang baunya menyenangkan bagi Tuhan. Kemudian kamu harus mempersembahkan seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa, dan dua ekor domba yang berumur setahun sebagai korban keselamatan. Imam harus menunjukkan semuanya beserta roti hulu hasil itu sebagai persembahan unjukan di hadapan Tuhan, beserta kedua ekor domba itu. Semuanya itu haruslah menjadi persembahan kudus bagi Tuhan dan adalah bagian imam. Pada hari itu juga kamu harus mengumumkan hari raya dan kamu harus mengadakan pertemuan kudus. Janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan berat. Itulah suatu ketetapan untuk selama-lamanya di segala tempat kediamanmu turun-temurun. Imamat 23 ayat 15 sampai 21. Marilah kembali kita memuji Tuhan dari Kidung Jemaat 60 dipandu song leader. Ketidakmampuan melakukan firman Allah. Kita tahu bahwa Allah telah memberkati dan memberikan hasil atas pekerjaan kita. Namun, kekhawatiran akan kebutuhan hidup membuat kita kurang menjalankan firman Allah dalam memberikan yang terbaik dari hasil pekerjaan kita. Marilah kita merenungkan kesalahan yang telah kita lakukan. Saat teduh dimulai. Marilah kita mengakui kesalahan kita kepada Tuhan dengan bernyanyi Seputih Bulu Domba. Jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita sama-sama berdiri. Firman Allah memampukan manusia dalam kehendak-Nya. Sebagai hamba Allah, saya menyampaikan firman-Nya kepada kita sekalian. Karena itu aku berkata kepadamu, janganlah khawatir akan hidupmu, akan apa yang hendak kamu makan atau minum. Dan janganlah khawatir pula akan tubuhmu, akan apa yang hendak kamu pakai. Bukankah hidup itu lebih penting daripada makanan, dan tubuh itu lebih penting daripada pakaian? Kita bersyukur kepada Tuhan dengan menyanyikan lagu pujian dari Kidung Jemaat nomor 36. Jemaat Tuhan dipersilahkan untuk duduk kembali. Pembacaan firman Tuhan, bagian yang pertama diambil dari Perjanjian Baru, Roma pasal 12, ayatnya yang pertama dan kedua. Roma pasal 12, ayatnya yang pertama dan kedua, saya bacakan untuk kita semua. Persembahan yang benar. Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Demikian pembacaan firman Tuhan yang pertama. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya, serta menyaksikannya dalam kehidupannya sehari-hari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur kal Tuhan isehken kami i bas warindu si badia, iberekenndu denga kesempaten man kami kerina anak-anakndu guna banci bengket ku bas kebaktin si isikapken Tuhan man kami. Seh me paksana, o Bapa, ipesikap kami pusuh kami guna ngaloken katandu i dur Pustaka Si Badia. Kuasa Kesah Si Badia dagena si ndemi kami kerina anak-anakndu si enggo nikapken diri kami guna ersembah, gelah alu bage Tuhan kata si idengkehken kami kari tuhu-tuhu banci mpegegehi kami kerina i bas ndalani kegeluhen kami ku lebe wari enda. Anak-anakndu kerina si ngaloken katandu, bage pe kemahenndu si nehken katandu. Kam si ndemi kami kerina alu kuasa Kesah Si Badia, gelah alu bage bas kami dengkehken katandu pe, gelar Tuhan ermulia. Ngerana dage Kam, Bapa, ialoken kami katandu alu meteruk ukur, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas minggu enda ibuat i bas Kitap Ulangen 15 ayat 17 seh ku 21, iogeken kami man banta bagenda katana. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi tasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Seh i jenda bahan renungenta. Syalom! Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Salam tedeh ate man banta kerina. Kita jemaat GBKP i belang-belang Klasis Sumbang Selenda, Meriah ukurta i bas wari si sendah banci radu ras ka kita ersembah bage pe radu ras ka kita ndengkehken kata Tuhan. I bas minggu enda bengket kita ku bas minggu kerja rani. Janah tema si seh man banta nina i bas wari si sendah, persembahen khusus man Tuhan. E si jadi temana man banta i bas wari enda. Lit sada sepenggal lirik lagu i bas Nyanyian Kidung Baru 199 nina bagenda. Sudahkah yang terbaik kuberikan kepada Yesus Tuhanku? Enda sada lirik lagu i bas Nyanyian Kidung Baru si mpersingeti kita mulihi kerna persembahen. Kerna persembahen-persembahen si ipeseh kita man Tuhan. Lirik lagu enda pe mpersingeti kita mulihi kerna seberapa baik, seberapa berkualitas persembahen si ibaba kita man Tuhan. Baik persembahan-persembahan minggu, atau mungkin persepuluhan, atau persembahan-persembahan si deban si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta. Seberapa baik, seberapa berkualitas, seberapa persembahanku itu menyenangkan hati Tuhan, seberapa persembahan yang kubawa itu pantas di hadapan Tuhan. Jadi perenungen man banta i bas wari si sendah. I bas kitab Bilangen 15 ayat 17 seh 21 enda, enda ercakap kerna undang-undang persembahen si ibereken Tuhan man Musa, dingen e si man ikutenken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan kenca perdalanen kurang lebih 40 tahun i Mesir nari seh kari ku bas taneh si isikapken Tuhan i Kanaan. Adina ngerana-ngerana kerna persembahen, sieteh makana adi kalak Jahudi, persembahen enda enggo jadi sada bagin si la banci lang, ntah pe si la banci terpisahken i bas kegeluhen kalak Jahudi nari. E makana banci siidah i bas Perjanjian Lama sampai Perjanjian Baru selalu ipersingeti kita kerna persembahen. Ibenaken marenda Kain ras Habel si mpersembahken persembahenna man Tuhan. Seh ngasa genduari gereja pe tetap ndalanken enda. Ndalanken enda. Persembahan enda dianggap sebagai salah satu yang tidak bisa terlepas dari kehidupan orang percaya. Ya. E makana, i bas nandang-nandangi bangsa Israel bengket ku bas taneh si ipadanken Tuhan nandangi ia i bas taneh Kanaan, kembali Tuhan mempersingeti, ya, ipersingeti Tuhan mulihi bangsa Israel enda kerna kesemalen si lit i bas kegeluhen erkiniteken, i bas kegeluhen bangsa Israel enda. Makana ipersingeti mulihi kerna persembahen. Ya, ipersingeti mulihi kerna persembahen. Adina selama perdalanen i Mesir nari seh ku bas taneh Kanaan, sieteh makana bangsa Israel enda i bas perdalanenna, tep-tep wari ipesikap Dibata pangan nandangi ia. Ya, manna selalu tersedia nandangi bangsa Israel selama perjalanan menuju tanah Kanaan. Pasu-pasu Tuhan e nandangi kegeluhen bangsa Israel, ialokenna arah pangan inemen, manna isikapken Tuhan, atau lau isikapken Tuhan, bahkan i bas batu-batu nari pe banci ndarat lau guna kelangsungan hidup bangsa Israel. E makana seh kenca pagi i bas taneh Kanaan e, manna itu tidak akan lagi diberikan. Ya, manna akan diberhentikan, bage kira-kira. Manna enda ngadi lanai ibereken Tuhan, tapi bukan berarti makana pasu-pasu Tuhan e ngadi. Tapi isingetken arah pengogenta makana, seh pe kam kari ku bas taneh Kanaan, pasu-pasu Tuhan e tetap lit. Arah kai? Arah dahin-dahin si idahikenndu. Arah dahin-dahin si idahikenndu. Adi nuan-nuan kin, arah sinuan-sinuan, e maler pasu-pasu Tuhan. Atau mungkin ntah kam memelihara kambing domba, arah e maler pasu-pasu Tuhan. Arah kai si idadapndu, arah e maler pasu-pasu Tuhan. E makana nina Tuhan man Musa, "Katakenlah man bangsa Israel, adi bengket kam kari ku bas taneh si Kubereken man bandu e pagi, inget, ya, inget guna tetap ngendesken persembahen man Tuhan." Janah i jenda ndai ikatakenna makana persembahen e, e mekap persembahen si khusus. Ya, persembahen si khusus. La banci lang iserapkenndu sada persembahen si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti pe, ya, adi itasakkenndu pe roti, roti si pemena e arus ipersembahkenndu jadi pemere si khusus. Ya. Adina ka pe ipersembahkenndu gandum ulih peraninndu, harus ka makana ipersembahkenndu ka lebe persembahen si khusus man Tuhan. Ya. Lit i je ikataken, "Persembahkenlah persembahen si khusus." Janah enda wajib ilakoken bangsa Israel kenca pagi ia seh ku bas taneh Kanaan. Arah bahan renungenta enda, arah Kata Dibata i bas Kitab Bilangen enda, ningetken kita, iakap kami lit piga-piga hal si banci jadi kata persinget man banta kerna persembahen. Terkhusus i bas minggu enda bengket kita ku bas minggu kerja rani. Kerja rani enda sada dahin si enggo terbiasa i bas kita, gereja GBKP. Setiap tahun kita ngelakoken kerja rani. Setiap tahun kita ngendesken persembahen kerja ranita man Tuhan i tengah-tengah gerejanta. Sesuatu yang sudah biasa. Ya, sesuatu yang sudah biasa. E makana i bas wari si sendah pe kap kami enda jadi sada hal si penting untuk kita renungkan. Maun-maun tehndu, sada-sada hal si enggo biasa bisa jadi maknana pe enggo biasa-biasa siakap. Me bage kira-kira. Bas kegeluhen rumah tanggalah misalna ningen. Adina marenda langa erjabu erteman-teman denga, jarang-jarang denga jumpa, sekali jumpa misalna enggo sada kesempatan si luar biasa kal siakap. Tapi kenca enggo erjabu, enggo 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, 25 tahun perjabun, ban tiap wari je lalap ras, ya. 24 jam je sitatapen, enggo lanai akap tempa lit si luar biasa. Tapi enggo tempa akap biasa-biasa. E maka maknana pe enggo akap biasa-biasa. Tidak ada lagi yang istimewa erkiteken enggo semal e ilakoken. Mun bas kebaktinta pe iakap kami, ntah mungkin, tapi berharap la lit si bage. Ngakuken kiniteken, tiap minggu kita ngakuken kiniteken. Mun-mun i bas ngakuken kiniteken enggo tempa hanya sekedar hafalan saja, bage. Lanai irenungken alu mbages-mbages. Tapi enggo akap sesuatu yang biasa, ibelasken ningen, ibelasken, enggo tempa hafalan semata. E maka i bas wari sendah iakap kami kita ipersingeti mulihi kerna sesuatu yang sudah biasa kita lakukan ini tidak hilang makna yang sesungguhnya, tetapi tetap enda jadi sada hal si khusus, ya, jadi sada si khusus, jadi sada si memang punya makna yang luar biasa bagi kita. E makana nina ndai i bas temata, persembahen khusus man Tuhan, ya. I bas minggu kerja rani enda ipersingeti kita mulihi kerna persembahen khusus man Tuhan. Ngerana-ngerana kita kerna khusus ningen e berarti ada bedanya dengan yang lain. Ya, bage. Adina ngerana kita kerna khusus berarti ada bedanya dengan yang lain. Mungkin berbeda cara mpesikapsa, ya. Mungkin berbeda kualitasna, ya, atau berbeda dalam bentuk yang lain. Pasti ada bedanya. Makana i bas wari sendah pe ipersingeti kita kerna persembahen khusus man Tuhan. Ya. Minggu kerja rani enda pe ipersingeti kita mulihi kerna uga persembahen kerja ranita man Tuhan si khususken e. Ya, si khususken. Berbeda dengan persembahan-persembahan persembahan si deban, bage kira-kira. Lit ia bedana. Bisa jadi cara mpesikapsa berbeda, bisa jadi kualitasnya juga berbeda. Ya, arah kai si ipeseh man banta i bas wari si sendah i bas kitab Bilangen enda, lit piga-piga hal iakap kami jadi renungen man banta, makana arah kata persinget si ipeseh Tuhan man Musa kerna ngelakoken persembahen enda gelah tetap ilakoken aminna pe pagi enggo seh i bas tanah perjanjian enda, enda iakap kami sada kata persinget kerna uga pemasu-masun Tuhan e la pernah ngadi i bas kegeluhenta, e makana respon kita untuk responta nandangi pemasu-masun Dibata i bas kegeluhenta enda, e me kap salah sadana arah persembahen si ibaba kita man Tuhan. E maka arah pengogenta enda kita diingatkan kembali bagaimana penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita, uga pengarak-ngarak Tuhan kegeluhenta, uga pemasu-masun Tuhan kegeluhenta seh i bas paksa si genduari enda alu kondisita pribadi lepas pribadi. Adi nandai bagi kata kami si arah lebe, bangsa Israel ketika dalam perjalanan, Tuhan masu-masu ia arah manna. Ya, kenca ia bengket ku bas tanah Kanaan pagi, manna itu tidak lagi tersedia. Tetapi walaupun manna tidak tersedia, berkat Tuhan itu tidak berhenti. La ngadi pasu-pasu Tuhan e, tapi pasu-pasu Tuhan e tetap mengalir, tetap mengalir seperti sungai yang tidak pernah kering, ya, mengalir, mengalir, mengalir. Walaupun mungkin tidak lagi dengan cara ataupun bentuk yang sama dengan sebelumnya. Oke, kira-kira. Makana enda ngingetken kita makana penyertaan Tuhan itu tidak akan pernah berhenti. Respon kita atas penyertaan Tuhan itu salah satunya melalui persembahan khusus yang kita bawa ke hadapan Tuhan. Ya, maka ingetken kita i bas wari si sendah, uga kita nginget-nginget mulihi penemani pengarak-ngarak Tuhan kegeluhenta enda. Ngingetken mulihi makana kai si lit i bas kita enda, kengasupenta. Mendak kita erpagi-pagi, erkesah denga kita erpagi-pagi, banci denga kita tawa cirem ras isi jabuta. Lit denga kengasupenta, gegehta guna ngalaken perbeben. Mungkin tah lit kita si i bas paksa enda, lit i bas perbeben si mberat, ntah kai gia ia bentukna. Tapi ngasup denga kita sanga segenduari ngalaken perbeben e. E pe pemere Dibata e. Rikut ras kerina ulih kinilatihen arah pendahin-pendahin si ilakoken kita, kinilitenta e, e kerina la erkite-kite gegehta, la erkite-kiteken beluhta, tapi kerina e erkiteken pemasu-masun Dibata bas kegeluhenta. E makana guna ngerespon pasu-pasu Tuhan e, persembahen si ibaba kita e, e me persembahen si memang khusus, persembahen si memang benar-benar ipersiapken alu sungguh-sungguh guna menyenangkan hati Tuhan. Terkhusus pe iakap kami i bas paksa si genduari, i bas situasinta si langa erkedungen erkiteken pandemi COVID-19. Ya, mungkin piga-piga kita enggo sibenaken kebaktin i tengah-tengah gereja Tuhan dengan catatan mengikuti protokol kesehatan. Tapi mungkin lit ka kita deba si i bas paksa si genduari masih tetap melakukan ibadahta i tengah-tengah jabuta pribadi lepas pribadi. Arah pengogen si isehken man banta i bas wari sendah, ipersingeti kita mulihi bahwa penyertaan Tuhan itu tetap, ya. Mungkin tah lit kita perpulungen enda i bas paksa si genduari, erkite-kiteken pandemi COVID-19 berdampak juga terhadap ekonomi kita, pendahinta, ya. Bisa jadi lit i bas kita enda berdampak luar biasa nandangi ekonomita, banci jadi. Tapi i bas wari sendah ngatakensa, bagi bangsa Israel, seh pe kam kari ku bas tanah Kanaan, penyertaan Tuhan tidak akan berhenti. Mungkin dengan cara lain, ya. Adi bas perdalanen la ia encamet, tapi seh ku bas tanah Kanaan e, encamet ia, nuan ia, ntah banna asuh-asuhenna, arah kai si idalanken e pasu-pasu Tuhan, alokenna ulih latihna. E maka kita pe iakap kami bage. Ya, mungkin ada kita i bas paksa si genduari enda berdampak i bas ekonomita. Tapi yakin dan percaya, pasu-pasu Tuhan e akan tetap mengalir, akan tetap mengalir, mungkin dengan cara yang berbeda. Ya, mungkin dengan cara yang berbeda. Lit lalap peluang-peluang si isikapken Tuhan man banta guna jadi saluran berkat nandangi kita pribadi lepas pribadi. Mungkin tah i bas paksa si genduari, ibatasi kita man kam mungkin kekelengen kami, orang tua kami, perpulungen Tuhan si mungkin erbinaga ku tiga. I bas paksa si genduari mungkin langa normal situasi e, atau mungkin lit denga ka si la ka banci denga, bisa jadi. Tapi yakin dan percaya, ada cara Tuhan. Tuhan punya 1001 cara untuk memberkati kita, asalken, ya, asalken kita nggit ndalanken kai si ngasup sidalanken i bas paksa si genduari. Sekecil apapun, ya, uga kitikna pe pendahin-pendahinta, adi erpengedes kita man Tuhan, ipasu-pasuna pendahin e sialoken ulihna. Malem ateta. E makana i bas penyertaan Tuhan yang tiada henti, ingetlah, ya, ingetlah sikapken persembahken si khusus nandangi Tuhan nina. E makana si peduaken iakap kami, arah pengogenta i bas wari si sendah, ipersingeti kita kerna persembahen si ibaba kita e bukan persembahan yang biasa-biasa, tetapi persembahan yang memang bagi kata kami ndai khusus nina. Persembahan yang khusus, persembahan yang berbeda, persembahan yang lit nilai lebihna dibandingkan persembahan-persembahan si debanna. Cara mpesikapsa. Enda minggu kerja rani kita enda. Ilakoken kami enda kari kerja rani i tengah-tengah gerejanta. Mungkin kari ntah lit i bas kita, mungkin ntah enggo lit si ndalankensa i bas paksa enda, atau mungkin ntah langa ka. Ntah katawari gia kari i bas runggunta masing-masing iaturken kerna mpedalan persembahan kerja rani enda, arah kai si ipeseh i bas wari sendah, ingatlah bahwa persembahenta e enda persembahen si khusus man Tuhan, si ertina i bas kita nehken persembahenta e, e harus memang persembahen si perlu ipesikap. Labo persembahen si banci sibaba saja alu mekarus. E maka enda persembahen si ipeseh kita ula alu mekarus, tapi sibaba persembahenta e alu benar-benar memang ipesikap. Engkai makana bage? Sebab persembahen enda, enda responta nandangi pemere-pemere Tuhan si ialoken kita i bas kegeluhenta. E makana i bas kita mere, i bas kita mere, arusna min e idasari oleh dasar syukur, rasa hormat, bage pe ada rasa penghargaan terhadap Tuhan si enggo nikapken persembahen, si enggo nikapken pemere si jadi sikerajangenta pribadi lepas pribadi. Ada rasa hormat di dalamnya. Ada rasa syukur di dalamnya. Ada penghargaan di dalamnya. Oke. E makana i bas kita mpesikapsa pe, la kita mekarus mpesikapsa. Tapi arih-arih kita i tengah-tengah jabuta. Bagenda pasu-pasu Tuhan si ialoken. Enda uga nge enda kari, si peseh man Dibata jadi pengataken bujurta. Adi kasenda sibahan, enggo nge kira-kira e pantas e. Adi bagenda sibahan, enggo nge kira-kira e layak e. Adi bagenda sibahan, sebanding e ras pasu-pasu si ialoken kita i bas Dibata nari, ras kai si ipeseh kita jadi pengataken bujurta. Sebanding nge, pantas nge, e nge tanda hormatta, e nge tanda pengharganta nandangi Tuhan arih-arih i tengah-tengah jabu, e makana itotoken, ya. Totoken persembahen e. Totoken persembahen e. Gelahna i bas kita nehkensa pe kari, kai si iendesken kita ku tengah-tengah gereja Tuhan. Persembahenta e kari jadi persembahen si merim, si menyenangkan hati Tuhan. La ia mekarus. Bagi kita, iakap kami, kita kalak Karo, adina ndahi kalimbubu misalna, ya, adi ndahi kalimbubu, ntah nuan-nuan dahinta, sidahi kalimbubuta, ninta, sibaba galuh e, tentu labo cicitna sibaba, me bage, tapi sibaba ia barana. Barana kari sibaba man kalimbubuta. E tanda hormat, nge. E tandana kita hormat man kalimbubu, e tandana hormat kita, bage pe e tandana siergai kalimbubuta. La mekarus, la asal buat, la asal ceku koncang nina adi arah Sibolangit ah, me bage. Tapi tuhu-tuhu ipesikap, tuhu-tuhu sipesikap jadi tanda kehormatenta, pengharganta, bage pe rasa syukurta nandangi Dibata. E makana seterusna, persembahen si ibaba kita e, persembahen yang berkualitas, si mehuli, ya. Lit sada ilustrasi si ioge kami, sada keluarga nina, dahinna melihara kambing, pelihara kambing, e makana ersura-sura me bapa i tengah-tengah jabuna guna mpeseh persembahenna man Tuhan. E makana nina, adina pagi ermurik kambingta enda, sada pagi kubaba man Tuhan jadi persembahenku, nina. E makana piga-piga minggu kemudian ermurik me kambingna ndai, dua anakna. Dua anakna mburu ka kal dua anak-anakna ndai. E maka reh nina ndeharana, "Eh, Pak, enggo ka ermurik kambingta ndai, si apai dage atendu sipersembahken man Tuhan?" E maka reh nina si bapa, "Eh, timai lebe. Timai lebe galang kambingta e, e maka kan enggo kari galang, e kari kupilih si apai kari si mejilena, e kari kubaba man Tuhan," nina. Piga-piga bulan kemudian, lit pinakit. Kena pinakit me kambing ndai, mate me kambing ndai sada. Mate anak kambingna ndai sada, e makana reh nina bapa enda, "O mak, enggo ka kena pinakit kambingta ndai, enggo mate ndai sada," nina. E maka reh nina si nande, "Eh, jadi gua dagena, Pak? Nindu sanga adi ermurik kambing e, persembahkenndu sada man Tuhan. Enggo si apai dagena kari persembahkenndu e?" nina ndeharana. Reh nina perbulangen atendu, "I, si ateku kupersembahken ndai kap si mate ah ndai, Mak," nina. Arah enda ngatakensa man banta, melala kalak si ersembah man Tuhan, ya, kalak si ersembah man Tuhan, tempa-tempa si mehulina atena ibabana man Dibata, tapi kepeken si mehulina e tading jadi sikerajangenna. Memang ge, adina sangana dalam perjuangan lit sura-sura e kupersembahken kari. Tapi ketika kai si iperjuangkenna ndai enggo seh, enggo rugi kapna tempa mberekensa man Dibata. E makana si mehulina tadingkenna man bana, si la mehulina iendeskenna man Tuhan. Bagi kai ndai si iceritaken i bas ilustrasi ndai? Si ateku ndai kupersembahken ndai, enggo kap leben mate, Mak, nina. La suruh dungna ersembah, me bage. Enda ngatakensa jadi kata persinget man banta, ketika kita membawa persembahan kepada Tuhan, ingatlah bahwa persembahan itu yang terbaik, ya. Si mehulinalah si bereken man Dibata. Sebab lit nina kuan-kuan, seberapa berharga persembahan kita, itu menunjukkan seberapa penting Tuhan dalam kehidupan kita. Seberapa berharga persembahan kita menunjukkan seberapa penting Tuhan dalam kehidupan kita. Enda la ngerana kerna jumlah, lang. Tetapi seberapa berharga siakap si ibaba kita man Tuhan e, e nunjukken seberapa penting Tuhan siakap bas kegeluhenta. E makana marilah, i bas Minggu Kerja Rani enda, i bas kita kari maba persembahan kerja ranita man Tuhan, benar-benar memang persembahan yang terbaik kuberikan bagi Tuhan. Alu bage, malem ateta i bas ndalani kegeluhenta. Si alu ukur si tulus mereken persembahan man Tuhan, yakin dan percaya dia tidak akan kekurangan. Tapi berkat-berkat Tuhan yang baru selalu disediakan bagi anak-anak-Nya yang percaya. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu. Erbuah kataNdu i bas kami kerina, janah ajari pe kami guna ndalankensa, terkhusus i bas kami nehken persembahen kami nandangi Kam. Ajari kami, gelahna persembahen si mehulina e ibaba kami guna mpermuliaken gelarNdu si badia. Erbuah kataNdu i bas kami, Bapa, sebab reh kami mindo gegeh i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Jemaat Tuhan, mari kita berdiri. Sebagai jemaat yang percaya kepada Yesus Kristus, marilah kita ucapkan pengakuan iman kita secara bersama-sama. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga bangkit pula di antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat dipersilahkan untuk duduk kembali. Mari kita mengumpulkan persembahan ucapan syukur kita kepada Tuhan. Firman Tuhan yang mengingatkan kita karena persembahan kita diambil dari Ulangan 16 ayat 16b sampai 17. Janganlah ia menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa, tetapi masing-masing dengan sekedar persembahan, sesuai dengan berkat yang diberikan padamu oleh Tuhan Allahmu. Saat kita mengumpulkan persembahan kita, kita bernyanyi dipandu oleh song leader. Doakan persembahan dan doa syafaat kita. Kita berdoa. Terima kasih, Bapa, pada kebaktian minggu ini, Tuhan tetap memberikan kekuatan kepada kami dalam kehidupan kami. Tuhan telah ikut campur mengambil bagian dalam kehidupan kami pribadi-pribadi, dalam pekerjaan kami, dalam pelayanan kami. Tuhan tetap memberikan kekuatan kepada kami, Bapa. Demikian juga, Tuhan, kami mengharapkan Tuhan juga memberikan hal-hal yang baik kepada kami dalam melakukan semua kegiatan ibadah kami dalam kehidupan kami sehari-hari, demikian juga pelayanan-pelayanan gereja-Mu. Kami juga berterima kasih, Bapa, pada kebaktian ini kami telah mempersembahkan persembahan syukur kami kepada Tuhan. Tuhan telah memberikan yang terbaik kepada kami. Ajari kami, Tuhan, untuk selalu memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Kami juga mengharapkan Tuhan memberkati pemberian Tuhan yang ada pada kami, Tuhan, sehingga pada hari-hari yang akan datang kami lebih baik lagi untuk memberikan ucapan syukur kami yang terbaik kepada Tuhan. Demikian juga, Tuhan, kami berterima kasih kepada Tuhan akan kekuatan-kekuatan dan kesatuan hati kami dalam kami melakukan pelayanan-pelayanan kami, begitu juga kebaktian Minggu, kebaktian KAKR, perpulungen jabu-jabu, PA, kegiatan-kegiatan diakonia, program-program kerja majelis gereja kami, Bapa. Engkau selalu hadir dalam kehidupan kami pribadi-pribadi, Tuhan, supaya kami bisa meningkatkan pelayanan-pelayanan kami di hari-hari yang akan datang. Kami juga mendoakan dan mengucap syukur pada Tuhan. Tuhan telah memberikan umur yang baik kepada saudara-saudara kami, baik Mamre, Moria, anak-anak kami. Demikian juga ulang tahun perkawinan pada periode minggu ini. Tuhan selalu memberikan yang terbaik pada kami, Bapa, khususnya dalam kehidupan kami dan juga dalam kehidupan rumah tangga kami. Tuhan yang hadir dalam masing-masing rumah tangga kami, Bapa, dalam kami sebagai Mamre, sebagai Moria, Tuhan yang selalu memberikan pengajaran sebagai tanggung jawab kami masing-masing dalam keluarga kami, Bapa, supaya dari keluarga-keluarga kami juga termulia nama Tuhan dalam kehidupan kami. Demikian juga, Bapa, kami mendoakan karena persembahan persepuluhan ataupun persembahan bulanan yang telah jemaat Tuhan persembahkan kepada Tuhan. Demikian juga ucapan syukur, janji iman untuk perbaikan gereja Tuhan, dan persembahan-persembahan yang lain. Tuhan, Kau terima persembahan-persembahan kami ini, Bapa. Kau berkati, Tuhan, supaya ini semuanya bisa kami pergunakan untuk pelayanan-pelayanan gereja kami dan kemuliaan nama Tuhan, menambah kedamaian dalam kehidupan kami, Bapa. Demikian juga, Tuhan, kami mendoakan jemaat kami yang ada dalam kondisi sakit, baik di rumah sakit maupun di rumah. Bapa, Engkau yang menjamah mereka satu persatu, Engkau yang memberkati obat yang diminum, demikian juga Engkau yang mengajari kami selalu untuk lebih baik menjaga kesehatan kami dalam kehidupan kami, Bapa. Kami juga mendoakan anak kami yang baru lahir pada tanggal 30 bulan 6 yang lalu, anak keluarga kami, Bapa Norin Sembiring. Terima kasih, Tuhan, Engkau telah memberikan anak ini tetap sehat. Kami juga mendoakan supaya anak ini tetap sehat dan bertumbuh dengan baik. Demikian juga ibu dan keluarga anak kami ini semuanya, Bapa. Begitu juga, Tuhan, kami berdoa karena pekerjaan-pekerjaan kami dan tantangan-tantangan yang kami hadapi dalam kehidupan kami. Baik kami sebagai pegawai negeri, pegawai swasta, Polri, TNI, wiraswasta, dan pekerjaan-pekerjaan kami yang lain, Bapa. Dalam kondisi tantangan yang ada pada saat hari ini, Bapa. Tuhan yang menguatkan kami, Tuhan yang membimbing kami, supaya kami bisa tetap melakukan pekerjaan kami lebih baik, melakukan pekerjaan kami dengan hasil yang lebih baik di kemudian hari, Bapa. Engkau yang memberikan kekuatan kepada kami dalam cobaan dan tantangan yang ada dalam kehidupan kami. Kami juga mendoakan anak-anak kami pada bulan-bulan ini, Bapa, yang memasuki pendidikan tingkat yang baru. Engkau yang membimbing kami semua, Tuhan, orang tua, supaya anak-anak kami ini bisa melakukan pendidikannya yang lebih tinggi, memberikan kecerdasan kepada anak-anak kami, supaya dari anak-anak kami ini juga nama Tuhan dimuliakan. Begitu juga kami mendoakan anak-anak kami Permata, demikian juga yang mengharapkan jodohnya. Tuhan yang menyertai mereka, Bapa. Tuhan yang membimbing mereka supaya mereka tetap mendapatkan jodoh yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Kami juga mendoakan anak-anak kami yang jauh dari kami, baik karena persekolahannya, baik karena pekerjaannya. Tuhan yang memberikan perlindungan kepada mereka, supaya mereka tetap ada di tangan Tuhan. Begitu juga, Tuhan, kami mendoakan karena kondisi di negara kami maupun di tempat kami tinggal masing-masing, dengan ancaman virus COVID-19 ini, Bapa, kami mendoakan pemerintahan daerah kami setempat, Tuhan. Tuhan yang mengajari mereka, Tuhan yang membimbing mereka juga, supaya ancaman karena virus COVID-19 ini bisa teratasi dengan baik, Bapa. Demikian juga pemerintahan pusat yang mengelola secara keseluruhan karena penanganan COVID-19 ini juga Tuhan yang memberikan kekuatan. Tim medis yang terus-menerus merawat pasien-pasien, ini juga Tuhan yang memberikan perlindungan kepadanya, Bapa, sehingga tim medis ini juga terlindung dari serangan virus COVID-19 ini. Bapa, dalam kehidupan kami banyak hal-hal yang menjadi pergumulan dalam kehidupan kami, Bapa. Tapi kami percaya Tuhan selalu memberikan kekuatan kepada kami. Engkau yang menjauhkan kami dari kuasa-kuasa gelap. Tuhan yang memberikan kekuatan kepada kami dari percobaan-percobaan. Dan Tuhan yang mengampuni dosa yang kami perbuat, Bapa, sehingga kami layak untuk mendapatkan berkat dari Tuhan saja. Demikian doa kami, Bapa, kami sampaikan melalui Anak-Mu, Yesus Kristus. Amin. Jemaat Tuhan diundang untuk sama-sama kita berdiri. Tekad kita lakukan secara responsoria. Sungguh berlimpah pemberian Allah kepada kita. Apakah yang menjadi tekad kita? Ya Tuhan, kami berjanji melakukan perintah-Mu dengan menyerahkan hidupku dan mempersembahkan yang terbaik dari hasil pekerjaanku kepada-Mu. Firman Tuhan, "Jangan khawatir akan hari esok." Apakah yang menjadi tekad kita? Ya Tuhan, aku tidak lagi khawatir, karena Engkau yang memelihara kehidupan dan keluargaku. Seperti Allah memelihara bangsa-Nya, apakah yang menjadi tanggung jawab kita terhadap sesama? Ya Tuhan, aku berjanji menggunakan pemberian-Mu menjadi berkat kepada gereja dan sesama manusia. Mari kita menguatkan tekad kita kepada Tuhan dengan bernyanyi, "Tuhan, Ku Mau Menyenangkan-Mu." Seperti yang diajarkan Tuhan Yesus, mari kita ucapkan doa Bapa Kami, kita ucapkan secara bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, persembahkanlah hidup kita, pergunakanlah pemberian Allah yang ada pada kita. Jadilah saluran berkat bagi gereja dan sesama kita manusia. Yang menjadi kekuatan kita, terimalah berkat dari Allah. Aku akan menjadikan mereka dan semua yang di sekitar gunung-Ku menjadi berkat. Aku akan menurunkan hujan pada waktunya. Itu adalah hujan yang membawa berkat. Pohon-pohon di ladang akan memberi buahnya, dan tanah itu akan memberi hasilnya. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, mari kita sampaikan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, karena kebaktian kita sudah dapat berjalan dengan baik. Untuk itu, mari kita saat teduh. Saat teduh kita mulai. Saat teduh selesai. Kami dari Runggun Gereja sekali lagi mengucapkan selamat hari Minggu, Tuhan memberkati kita. Amin.